till I can't no more. I got the horses in the back. Horse tack is attached. Pria idaman. Mana tahu dapat pria idaman di sini. Sikapmu yang penuh kasih sayang membuat aku rindu siang malam. Sikapmu yang ramah dan pendiam membuat aku mabuk terbayang. Juga wajahmu yang teramat selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang pria idaman, idaman gadis sepanjang zaman. Sungguh sukar dicari masa kini, orang sepertimu pria sejati. Bagaimana ku tak bahagia berdampingan denganmu, hai.